Là, voilà, tout doux. Je ne te veux aucun mal, tu sais. Bonjour les amis, vous êtes sur Super Héros et compagnie, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo du jour, je vais vous présenter cette boîte de jeu Playmobil du dessin animé Dragon. Nous allons faire la connaissance de Harold et de son dragon qui s'appelle Croque-Mou. Et c'est un dragon, vous allez le voir, qui a une très belle taille. Alors, jetons un coup d'œil à l'arrière de la boîte. On nous indique ici que le dragon a une envergure de 48 cm, c'est la distance entre chaque extrémité de l'aile. Là, ce sont tous les accessoires qui sont fournis, notamment la tenue qui va permettre à Harold de voler comme dans Dragon 2. Et si vous êtes d'accord les amis, on va maintenant procéder à l'ouverture de la boîte. Voici ce que nous avons à l'intérieur. Pour commencer, le dragon, Croque-Mou. Voici la partie principale de son corps. Nous avons ensuite un sachet, un deuxième sachet et un troisième sachet. Et voici donc le détail de tout ce que nous avions dans la boîte. Commençons par regarder le dragon d'un peu plus près. Pour l'instant, il n'est pas encore assemblé, mais déjà, il est très très beau. Moi, j'adore Croque-Mou. Il me fait penser à un chien. Il est vraiment trop mignon. Et il sera capable de tirer des boules de feu bleues, comme dans le dessin animé. Regardez, il est vraiment d'une belle taille. Et en plus, ses pattes sont articulées. Cette pièce-là va s'installer dans le dos de Croque-Mou. Et on va y mettre une pile. Car ça va s'allumer. Voilà, la pile est en place, vérifions maintenant l'effet. Waouh, ça va faire super joli dans l'obscurité. Ouvrons maintenant le premier sachet. Alors, à l'intérieur de celui-ci, on va trouver la classique brochure Playmobil avec tous les jouets de la gamme. On a également une petite notice de montage et les 3 boules de feu bleu que Croque-Mou va pouvoir cracher, ainsi que cette petite pièce qu'on installera tout à l'heure à la queue du dragon. Dans le deuxième sachet, nous avons toutes les pièces pour assembler notre personnage, Harold. Le voici. Il est très bien rendu, il a même sa petite prothèse au niveau de sa jambe. Regardez, la voici. Car Harold a eu un petit accident dans le premier film et il a perdu malheureusement sa jambe. On va lui installer les épaulettes de son armure avec son emblème sur le côté. Et voici sa magnifique épée de feu. Et Harold a également une seconde tenue, celle qu'il met lorsqu'il vole avec Croque-Mou. On va donc lui mettre, je vais devoir lui enlever les cheveux. Pour poser ceci. Alors là, il est tout de suite beaucoup moins joli, hein, Harold. Et c'est pas grave, car on va le couvrir avec son casque de combat. Voilà. Et Harold a également inventé une espèce de cerf-volant. En fait, c'est une cape qu'il porte dans son dos et grâce à laquelle il va pouvoir voler comme un oiseau à côté de son dragon. Et voilà, Harold, le viking volant. Autour du troisième sachet maintenant. Celui-ci contient les 2 ailes du dragon. Et regardez, elles sont vraiment grandes. On va lui installer tout de suite.
Avant que je commence de mettre les ailes, on va lui installer ces écailles lumineuses. Voilà. Excellent. Allez, c'est parti pour les ailes. Voilà, les ailes sont posées, l'assemblage de croque-mou est quasiment terminé. Il ne manque plus que la partie à l'arrière de la queue que je poserai tout à l'heure. Et regardez, les ailes sont articulées. On peut lui faire prendre n'importe quelle position. Croque-mou est vraiment superbe. Allumons maintenant son dos et voyons ce que ça donne dans le noir. Waouh, l'effet est juste magnifique. Qu'est-ce que vous en dites les amis ? Et c'est dans le noir que Croque-mou se sent le mieux car c'est un furie nocturne, une espèce très très rare. Et c'est le tout dernier de sa race. Laissez-moi maintenant vous raconter l'histoire de la rencontre de Harold et de Croque-mou. Le village de Harold était des chasseurs de dragons. Et un jour, alors qu'ils étaient attaqués, Harold tire sur une ombre, dans le ciel. Il touche Croque-mou de plein fouet qui n'arrive plus à décoller. Il est blessé. Il lui manque en effet une partie de sa queue qui lui permet de se diriger. Après des heures de recherche, Harold le trouve dans la forêt. Et il s'approche prudemment. Doucement le dragon, je ne te veux aucun mal. Mais fatigué et apeuré, le furie nocturne s'apprête à tirer une de ses boules de feu bleu. Heureusement, il évite Harold de justesse. Et le dragon est trop faible, il ne peut tirer une seconde fois. Harold en profite pour s'approcher tout doucement. Là, voilà, ne t'inquiète pas, je ne vais te faire aucun mal. Pourquoi tu n'arrives plus à t'envoler ? Attends, je vais jeter un coup d'œil. Harold comprend très vite pourquoi le dragon ne peut plus s'envoler. Lorsqu'il lui a tiré dessus, il lui a arraché une partie de sa queue. Elle lui sert de gouvernail et il ne peut plus se diriger correctement. Ne t'en fais pas le dragon, pour me faire pardonner, je vais tenter de réparer tout ça. Et je vais t'appeler Croque-mou, tiens, ça va bien t'aller. Quelques jours plus tard, Harold vient rendre visite à Croque-mou son dragon, avec un objet très bizarre dans les mains. Il a fabriqué une espèce d'aile qu'il va tenter de fixer sur sa queue. Il espère que le dragon va laisser le soigner et surtout que ça va fonctionner. Allez Croque-mou, encore un petit effort, ne bouge pas et ça sera terminé. Ça y est, Harold a terminé de soigner Croque-mou. La prothèse est en place et elle lui va comme un gant. Maintenant, espérons que ça va fonctionner. Croque-mou va-t-il pouvoir voler à nouveau et surtout va-t-il accepter que Harold monte sur son dos ? Le seul moyen de le savoir, c'est de l'essayer. Tu vas voir mon grand, ça va bien se passer. Il faut juste que tu me laisses monter sur ton dos. Laisse-moi faire, tu verras, ça va aller. Harold monte sur son dos, mais Croque-mou n'a pas l'air d'apprécier ça. Il n'a pas l'habitude. Mais comme Harold l'a soigné, il le laisse faire. Allez, c'est parti, en tenue de vol. Allez, vas-y mon ami, je sais que tu peux le faire, décollage. Croque-mou commence à battre des ailes. Et en effet, la réparation de Harold fonctionne. Il s'élève dans les airs, sans le moindre souci. Et c'est à partir de ce jour-là que Harold et Croque-mou devinrent les meilleurs amis du monde. Harold a même mis au point une voile, une espèce de cerf-volant pour voler à côté de son dragon. On a pu le voir dans Dragon 2. Allez, vas-y Harold, c'est l'heure de vérifier si ton invention fonctionne. Il se précipite dans le vide et effectivement vole comme un oiseau aux côtés de son dragon.
Je vous ai présenté aujourd'hui les amis Harold et Croque-Mou, le Furie Nocturne, un jouet Playmobil issu du dessin animé Dragon. J'espère les copains que ce jouet vous a plu ainsi que la vidéo. Les autres jouets de Playmobil Dragon vont bien sûr arriver très prochainement. N'hésitez pas à me laisser un commentaire et me dire ce que vous en avez pensé et à me laisser comme d'habitude des pouces bleus. Si ce n'est pas encore fait, abonnez-vous également, c'est très facile. Cliquez simplement sur mon logo qui s'affiche actuellement à l'écran. Et on se retrouve naturellement très bientôt sur Super Héros et compagnie pour découvrir la suite des aventures de Croque-Mou, de Harold et de tous ses amis. Merci les copains et à très bientôt, bye bye.